Tarhi. Úl. Úla. Crí úl. Smeradua. Aráiste. Arashti. Chascan áraiste. Aráiste nollag. Banana. Crowing banani. Ránig tora as an mála. An muinní mé an cracindid. Sú talún. Fríochan gharime. Plumma. Pura. Cén tarú atá ruite heiscí. Malbhacháin. Malbhacháin millis. Malbhachan buí. Malbhachan jarrig. Malbhachan isce. Naomhóg bhalbhacháin. Pétseo. Neachtarí. Abro. Fíon chéir gala. Bín fíra dua. Tropo finchid. Spionáin. Kiwi. Annan. Cuiríní dú. Corinní jarga. Cuiríní gala. Bhailed cuacht tarthaí. Cé bhéir atá weitse lí? Siadóg. Límáid. Lima. Síliní. Bívóg. Tráta. Múnógaí. Avocado.